first ni pemahade. Tentang dia APHLC PG ni tu Dhansiri constituency in pen media court itu manta apora teng pen nang pali apot akero bi par pigla pini ni tu press meet apa nang ko kathepi abang ke non malom jatang blue social media long 1 week apit Assam CM pen pangdak pon child marriage act mate POCSO act APHLC pening weni tu Dhansiri constituency committee CC in pen so APHLC kening jepon ji ile tum kening jepon ni mane henu o pu phane kali bon sita me lason awareness sabang aprang dodiat nanglang lapen kali pulote notice sabang pidet si kemi nona bang ki pudam kangtung bang lalo alang ni tum sepasor det pen non hem chukim rap chuboche rap angkor chira hosi alang li tumapan mate paceka gia bidia sonsi pincong dedlo lapen jitu wala ki phowek hem asola ta kijum penar sobiana tumapan ala hem asora pan uruna doi pipo lapen sang pipo bupen ke langli tumke hem tuni sigi jepang reng nanda jia posi hala bangke nili cuma bangke condemn lo ala uruna doi pen bangke 1 month long pensi suri sine penia be la pen ke osuka exposure podun iune la si la bangse nili cuma ngi pudun kangtung nang Pilipino sa development na puthak nili mane ahok pet alam ti ningjeji ini la kaningje tap kalilo la si BJP tumbulo development tingthur piglo pusi kaita along tin meeting rally long si ningje bong development olo wala sita ni tum langdam elo BJP MLA amo kewang min nai laso Dr. Nungol Mumin laso ditu Bukazan MLA laso andar si purilo isu duar laso avepin ditu Sokihola tu de thor duar pinengan ke ingkan kresita dotupo asi ratu mangke kecelat na kesumpik ate tuar ave pulote school sumar pencing lok ratum ke dang lang kesung lason di pholo non mangela kako laso tuar lang ta nitum ningche tholo la bonaji pusi ningche tholo ta bonai nedet lan aningkan par deta lapen ke rombong khat tu dehuri singnar rong laso tuar avipin lo lapen ke Sokihola tu borpung tarapung tuar ta avostha we lasi BJP tum pulo अच्छा दिन आएगा asi aprani tum ningarong piglo अच्छा दिन pute ake mi si nangle po karbeng long ke mi opo pusini tum ningarong piglo sita non bang ke laso bang awede ultarong lu lasi nili council authority panchoning riji la non apor asap dola angpar ke barla nangle po tuar ke bonaya apor ta gelit po lasi non ngkreng asap apor dolang so apor la hai tuar prabjin pen bonai pon sonte rat ta asabo ning rongpo ken kedang gewang da joy kipo asini li pudam itu la penge la pula apar habjan tu adalo Dhansiri constituency sipuri lo lage apar habjan tu thong tim ngarong atua la tai silo la penke dolduli tu raideng road la so tuata avastha be
celeng unde pino lapen ke tulang sikari rong hang rong itu dilaji road laso tuar da awastha we mane cileng unde pino jene telen motorcycle pun dam unji lan welo pene dang pli penge la gari dang ipu ge unidel lapen ke Asia tuar do tulang la birola tu ingleng rong tua lata sonam thalo cileng no pin lo mani tum rat tum sung pikhaya lo Dhansiri arata asi kedam tang Dhansiri arata nili isten lo 19 Dhansiri penangan rat tum ge nang cerap nang situn lo asi ni Dhansiri arat pata nili Choropar piglo Rabjin asap at porben ta nilpan anam hut nilpan nang piduno pot tata nilihin pencuru lo lapen ke numol momin itu doktor numol momin MLA lalang libang ke amek jang joyson along tin mane karbiang lo arat ke kisung lo ta itheta mane lam ninge de ke rabji bang ani hangke lebuson tin itum teglo lasi autonomous state alang ta alang li dak assembly long tan ninje de pin ni tu bangke aprang ke akhalo lalang ni ke state puthak ta ninje pu busini tum aprang ke chogi busini tum ninje sita alang li bang state alam mang ninje hai pin non puan tak lasi lang li bangke MLA kidak bukajan MLA sit kicerai verdi bangke lagi aron kali athe lang li kamklem gedet ke karbiang long arat pan kang hon ke jinso wi tasi do ke misen na candidate ni do ni tunda MLA candidate misen do lang li bang la MLA sit kicerai verdi bangke a odo ilo pusini lipudan di athe lang li hang da lang li ini si development ko alam ninje chot meeting rally long itan mopen nili paklang nang tuar ta we pin long parke keselam ja porta we lo barla ta nang sunpo lasi nili la council authority fan nili chuning ring tu la hai tuar rong sor panjin sora prabjin pen selam piasante nili itu mahin ancuroji pusi nili budani nasi non ako dotulang la MP terms ta non astabelo ang parke at MP tu at terms ta jutpo lasi autonomous state aku thakta MP horensing beta mane ase cipadun de pin parliament lo asi non la apor bang long berwe aso bang ke lasi ni lipudan ji alang lita aso state mini di demandun ra palong lo sonte ni lihin penta bani tum kalbian long arat penta ko adin alang ni pan manteng pidi lepen ke molang lita akai sita mesen po kalbiang long rat pen dima sa rat ke alang tengni ni lo lang lipan mage kaita alang li bang anong ju mesen po asi horan sing be MP apandan ni la so chuning ridun ingtung lo la so autonomous state gitu kalbiang long arat dima sa rat kenang sop lo la mage autonomous state bangke lasi alang li matha pamera kalbiang long di bahasa rat pan cingin sora la autonomous state bangge wan pithe sonte Choropar pigi la nasi nili budamingtung napen ke
alang lita first ke autonomous state fancy kisam di busi arlota along lita dodun lo te arlo pen angchon det pen angke MP ta alang lipan pahai lo karbe long sil pen lasi MP ta hai verbe non phong hai makai make ke hai verbe pubang ke lake undi asi non bang isi golden opportunity lo lang li bang non matha dampa mera aso autonomous state bang ke karbe long rat pen di mahasa rat pan wan pija sonte me parji halo kadom ini di selama mau ini dalang